Ngă adai ta rê ƀu hmâo phung anai. Lŏt rơwa ñu čê yŏng thăng ñu rŏ. Dua kơ khul. Ơ, yua. Čơnŭt yua kơ ñu du tăng anai. Anai, dua ta dŏ kơ ta. Lŏ anai kơ ñu du kơ tăng anai, čơnŭt yua ñu anai. Tăng kơ tăng anai. Tŭ anai ngă ñum kơ tăng. Anai, tŭ du tăng. Nŭt yua. Ta lĕ ta du tăng. Yua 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 nŭt. Nŭt yua mă ta. Ta mă yang. Čă anai ia ñu kơ ñu mă. Kâo dŏ hơnai ñu ƀu kar hăng. Kâo dŏ hơnai ñu kar hăng. Mẹ là ră tơ̆ng wang. Tơ̆ng wang lĕ. Muôn lĕ mơ̆ng đĭ. Bap đe huĭ yang đe ta ñu hla ba ta ta đe. Ih, tơ mă ră dia. Ta. Mă anai dia. Ñu mơ̆ năng. Dia kơ lĕ. Ê, dia, kơ ruah tŏk. Dia. Dia hŏ tha. Dia, ƀu kơ hăng kơ. Hă.